Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni channel YH India-ona. Angni bimung Dobelson D Sangma ong·a. Indakeming da·alni video-de maidake an·ching an·chingni YouTube-o photos ba image-rangko without copyright jakkalna nangamo. Copyright ong·gija jeko agano mamingna kenani gri an·ching maidake je photo-koba jakkalna man·genmo. Noko donge ge·sa mangmang mobile-chimo, ge·sa mangmang mobile-chi na·a chong·motan na·a nang video-o thumbnail ba photos-rangko jegitaba na·a modify ka·eming jakkalna man·gen. Uni gimin video-ko bon·aona niangbo, indakeming na·a angni channel-o gital ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo. Deming nang·ni maming re·angjawa, indakeming angna support-san ong·gen. Deming na·songni support-ko angna nangenga, indakeming na·a video-ko name nika ong·ode like aro share aro comment-ba ka·bo mo. Hai, indide an·ching da·o mobile screen-ona re·namo video-ko start ka·na. Let's start it. Da·o an·ching mobile screen-ona re·baha, mobile screen-ona re·bani ja·man da·o an·ching re·angna maiba Chrome browser mo, na·aba nang·ni Chrome browser-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano an·ching desktop site daknamo, desktop site daknade, three dot dakgipako sikdepbo. Uni ja·mano ka·machi ra·angbo indake, request desktop site dake sea dongamo, ino click dakataibo. Uno ong·aha. Indakeming da·ode an·ching maiko nangamo, YouTube-na jakkalna ba an·chingni thumbnail-rango ba basakoba na·a haida flight-rangni gimin aganaba donga. Ba maiko na·a jakkalna sikamo, maiko na·a am·na sika. Kuno copyright means, copyright gri modify ka·e an·ching jakkalna man·gen romo. Indakeming simply na·a iano sena nanggen. Anga na·sona mesokatna flight mo. Flight-ko nangenga angni YouTube channel-o anga flight-ni gimin songreani gimin, flight-o songreani gimin on·tisa aganna am·enga. Suppose mo example. Uni gimin anga flight-ko mesokna nangenga thumbnail-o. Unode mai dakna nanggen an·ching flight-ko nanggen bomo. Unode mai dakgen an·chingde songadamo donga ba maibao dongode man·jawa indakeming. Unode an·ching bachi re·bana nanggen, ianona re·babo, aro indakeming na·a sebo iano flight mo. Flight e ka·man nikaha. Sikdepbo. Uni ja·mano re·baengaha. On·tisa sengbomo loading ong·enga. Uni ja·mano mai dakgenna. Uni ja·manode an·ching re·baha da·ode zoom daknamo. Zoom dako na·a nikengakonmo iano image ine sea dongabomo. Image-o click ka·ataibo. Image-o click ka·atani ja·man ge sokbahabomo. Bang·a flight-rang sokbaha, indakeming na·a nikahana, nikajol download ka·atainabe, indakeming download ka·nara an·ching mai dakna nanggenna. Iano mo, na·sona anga zoom dake mesokatna. Tisa, ia tools nikengaba mo, tools. Tools-ko click ka·bo. Tools-ko click ka·ani ja·mano usage rights dakgipa dongabamo. Iano click ka·bo. Uni ja·mano iano na·song nikengakonbamo. Zoom dakatna on·tisa. On·tisa zoom dakatnamo. Ia nikengabamo. Skanggipa no filter by license. Label for reuse with modification, label for reuse, indakeming label for non-commercial reuse with modification, indakeming last-gipara label for non-commercial reuse mo. Indakeming na·a jakkalna mangmangsan am·aia ong·ode, download ka·e jakkalna mangmangsan am·aia ong·ode, label for reuse-o click ka·atabo ong·aigen, demangba an·chingde nangamo. Jeko aganode uno modify ka·na nangajokna uni gimino mai dakna nanggen. Label for reuse with modification dakgipao click ka·atbomo. Click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande ge nabaha. Uni ja·mande na·a jekoba download ka·ebomo. Download ka·ebojok na·a jekoba. Indakeming anga ge·sa download ka·na sika. Badiako iako download ka·namo. Indakeming iako download ka·na mai dakna nanggen. Iamo. Iako download ka·na indake sikdepe dongaibomo. Jeko na·a download ka·na sika, uko sikdepe dongaibo, sikdepe dongani ja·mano na·song nikenga iano mo. Na·a re·angbo ka·machibara. Ia, bachinde skongsaha. Pasoni mesokatnamo, ka·machibara nikengaba mo, ia, download image dakgipa click ka·ataibomo. Download image dakgipa, update permissions. Allow dakataibo. Ge, downloading ong·engahaba mo. Dake na·song bang·a image-rangkon ba wallpaper ba natural scenery ba an·tangna maiba camera background, an·chingni video-na background, video background, bang·a maibarangkon an·ching dake ianona re·baeming, dake search ka·eming, download ka·na man·gen ro mo. Dakeming na·a nambate nang video-ko, nang video background, aro dakeming thumbnail-rangna jakkalna nang·o donggija photo-rangkoba na·a ianona simple re·baeming, angni da·o skiata gita step by step ja·rikeming, na·song download ka·eming jakkalbo mo. Unon ong·ainok, da·ode na·a nang video-ko download ka·eming, shoot ka·aibojok aro thumbnail ga·sue tariaibojok mo. Dakeming anga na·songna mesokatna, an·ching download ong·giparang ong·ahama ia ge, download ong·ahaba mo, iara download ong·aha. Dakeming da·ode thumbnail ba jenaba jakkalna man·ainok mo. Dakeming da·alni video-de iasan, ianonasan, dakeming ianon matchotatainaha de, dide mitela mo sakantikon.